Se hosi ya muganga ni vona xitika lexiyana a problem ya mina i ku vona xitika lexiya xa byalwa la wena ni xitika xa byalwa leliya la Foncon leliya la General Moscow u ngo i Foncon u ngo i Foncon a mi hansi bala lebyo. Rifila boy. Seluthi phindele kuya futhi gemini. Ke mina ture xingri mina khoza mchangano kazi mina ungena lwandla umantu ntazini na tipfura. Un'wana mita noma yini mara hayi Tornado. Hi phinde hi vuya futhi gemini. Mu swi tivaka na n'wina Rifila Boy a nga duma hi jealous. Ka nkarhi wa sweswi Rifila Boy kuma information swa Rifila Boy a jelasela General Muzka. Leswi General Muzka a nga khipa wa yena navo. La khipa wa yena navo. Loko na DJ Msocho a teka a wayini la na General Muzka a ka zama ku ri a ku ri Primavera. Kana Rifila Boy a nga swi vona gama la khipa a marito man'wanyana a ku General Muzka a wayini la General Muzka i fake la original hi la yena. Manje swi lini? Hi nkarhi wa sweswi DJ Msocho a ta humelela komba rivalelo ka kwalaho ka Rifila Boy a va komba rivalelo komba mi rivalelo ku tlhela ka nga swi tivi swa ku General Muzka loko Rifila Boy na General Muzka a va twani. Avo u swi tivaka na n'wina Rifila Boy a lava ku va yexe a endlaka swilo loko vanhu van'wanyana va endla swilo swa ku fana swa yena u kwata. A lava ku va yexe a humelelaka loko vanhu van'wanyana va humelela u kwata o nyenya. Ka nkarhi wa sweswi a ta zonda a zonda a zonda DJ Msocha ku a DJ Msocha a fanele a nga swi endli nga swa ku a Primavera a wayini la General Muzka li nga kona sweswi. A na wayini la General Muzka hi fake a va swa ku la yena hi lona li nga original. Vanhu ta swi ku ndleni. Ina mhaka leyi mhaka yi nga yikulu ngopfu hikuva kahle kahle General Muzka wa na mun'wanyana wa Mchangani na yena Rifila Boy Mchangani. A ni swi tivi swa ku Rifila Boy a nga mi zonda kanjhani wa na mun'wanyana loko a zama ku tizamela. A nga ti pfulela a khampani xiya a nga ti pfula khampani. Kahle kahle na Rifila Boy a nga pfulanga khampani wa vona. Yena u na contract ni byala le ku byala leriya kahle kahle Rifila Boy a sungule ku li xavisa lembe la 2023 ne lembe li nga hela. Loko li ka 2024. I byala leriya kahle kahle leya loko li cuvuka lona li hume hi 2020. Manje swi ku ndleni. A mhaka leyo handle ku no ta nyenya no ta khuluma ni bala swa ku Rifila Boy ku lava fika jealous a swi tiva ku tirha a ku tirhisana na va Machangani wa vona loko u nga tirhisani Machangani u la tirhisana na va ma hikuva wa swi tiva mbi wena handle ka ku u favor a munhu lowa ka n'wina lava van'wana lava vanhu van'wanyana a va nga ku favor wa vona swa ku a tshika jealous la nga na lona a tiva ku tirhisana na vanhu van'wanyana wa vona. Mu swi vona ku n'wina a hi twini swa ku a le DJ Msocha komba rivalela kwini ka mujitwa loyi Rifila Boy wanuna loyi a nga na jealous lelikulu a lava ku va yexe a nga na mali ntsena a nga lava ku vona vanhu van'wana va na mali. Rifila Boy munghana wa ka Ewu ni rivalele munghana wa mina u swi twa kombela u rivalela ngopfu swinene katsongo ni ku tove henhla ni ku tove ndzhaku ku tlakukela henhla manje penso muito perdão desculpa meu amigo a ni swi tivanga a ni nga swi tivi swa ku wena na General Muzka a mi chayisana kumbe xi wehe wa chayisana manje lowa nsati luya mun'wanyana a cinca ku byala hi vito la General Muzka swo ka mi chayisani so a ni nga swi tivi swa ku ni za ni suka na publisher a byala la yena ni rivalile wa swi twa. Penso perdão. 3 G3 de base. Pedir perdão é muito importante. Muito exato. Penso perdão é Rifila Boy ou Samganga. Mina loko ni kume General a ku a xavisa byalwa ni te a amigo que ajuda, ajuda teu amigo. Se você tem pouco, então ajuda teu amigo. Swa ku ni vona a ni nga swi tivanga ka se hosi ya muganga ni vona xitika lexiyana a problem ya mina i ku vona xitika lexiya xa byalwa la wena ni xitika xa byalwa leliya la Foncon leliya la General Muzka u ngo i Foncon u ngo i Foncon a mi hansi bala lebyo. Rifila boy. Se ni ku na li publicar. Se a ndzi li twa leswaku la nandzika kumbe li nandzika. Se Rifila mina ni fanele ni publisher a byala la wena Rifila boy, hi ku se wena munghana wa mina, u my best friend, u makona wa mina, u my home boy, wa swi mina ni mfana ka wena, wena hi wena u nga kulisa mina, ni za ni le DJ Msocho. So sorry la meu amigo, sorry la meu boss, ende wena hi wena u nga ni chelela petrol la full tank u famba Joni u famba President wena Rifila boy. Se nyamuntlha la u famba ni ku nyimisa lexi xo tani mina nada falou muito, muito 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 peço perdão, mas me a ni cabanga swa ku wena general matwana wa swi vona swa ku a mi twani nada ni nga swi tivi, wa swi vona minchumu wo fanela me ni le sayitini la wena Rifila, hina hi fanele hi xavisa amalebondo amalebrondo i mani byalelela la wena malebondo i mpsini nga ni pfunetani ku vala malebrembo ya malebrembo, hi fanele hi pfunetana xavisa champagne la lebrembo, lebrembo ensayida, lebrembo ya xaviwa lebrembo, hambi ni nga balanga mina a tiko la swi tiva leswaku lebrembo yi famba phambili hi ku xaviwa, hi ku rhandziwa, vanhu va yi phuza, vanhu va yi rhandza, vanhu va yi xava, yi xaviwa hi mabox, a yi xavi garafa lin'we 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 fana ni vhinyo la vhovho la vhovho general wa swi vona. Se we ni phazamile me hi ku publisher leyo, u nga ni kwateli munghana wa mina, peço perdão, muito obrigado, ouviu Rifila boy ya swi tsalile la lebrembo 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 champagne ya Rifila boy, hambileswi ni nga se yi kuma ni yi khoma hi voko ni yi dluta ni yi chela henhla ni yi cukumeta henhla, ni fanele ni xava bodhlela ni li heta hi ku li copa henhla, ni ta yi kuma kumbe xi u ni nyika bodhlela ni heta hi ku li copa henhla ni ta ri kuma. Se ku lava ku ni ku sapota munghana wa mina, ni rivalela hina hinkwenu Mozambique ha swi tiva swa lebrembo ya phuziwa njhe no muito obrigado. Se hi nghene kahle lembe la nyuwani futhi ni rivalile a ni tanga ni fanele ni ya ka Rifila bastard tolo na enca cotação ya silingi ya la ku montara teto leya ku la mi ta montarela teto liya mafilimu liya a ba sorry lava na le ka hosa Joni lana eish.